Ziín mal saman ókkol gaid gorér híin ódde Rohingya ókkol. Moge Mogore dok, ocubida nái. Yián ocubida ódde Rohingya ókkole zaiyóre Mogore háte, jane, male modot gorér. Yián boro ocubida. Ziyánor zoriya aziya añára onora eddúr tolat fori gelam goi. Ziyánor zoriya añára onora eddúr tolat aiyóre fori gelam goi. Nizor koum, ziín munafik ókkol asé, fasek ókkol asé, ziínor nosol ba nosol dalali gorí gorí zindigi giyé goi. Iíne aziya Mogore dhuwá dhoóñr gorá badde, Mogor dhimán ókkolore, araman ókkolore fura gorá badde, e dalal igín, jasus igín. Ehón zibá niki freedom fighter asé, ibán mare onora fucáre saving goríya, fucár budget, maincór budget, iín beggún agote onorattú sobse peheli zorurot. Duniyat mare, duniyabi etobare, dini etobare no, duniyabi etobare not, fucá. Mor báinol, zattí fucá asé, ítara fottík zone salam gorí. Duniyabir hákikot, duniyabir reality, ítalla Allah pake duniyare laanot diyé de. Akérator hákikotore zaiyóre sai. Akératot mare not no solibó, elóm no solibó, power no solibó. Sirif rewards, amol, tuáñr sóab solibó de. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jamiyat Madar Hazarat Ulamaye Kiram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkuriya, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar hádem, onorar muúntu kessú aziya dorhari hóbor loire cumar óilam. Allar waste hoiyún, Allar waste fúniyún. Yáto kessú báinde monot mare sual goribo, one hoçé gila goi. Mor báinol, ekzoinna manúic, toi muckil thaim loiyére, personal ham loiyére, toi onora dua goijjó óit fare, Allah pake dubara onorar muúntu cumar goijjé. Allah pake hár boktot mare añárare sóiganor talacot, sóigan hoóbillai, sóigan fúni, amol gorí faribillai toufik dok. Tamam musolmanor muckilatore Allah pake asan ata formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozrotol, aziya añí hó part goríyore hotá hoiyún, foilla cúrut mare añí onorare Arkanor part, Mog bagi, Mog bagir kessú hákikot añára aguti zani. Mog bagi sai saman ókkol Bormar ekkulottí to border bon, to inti malaintú node thongo goríndi. Ar yar forettí Mog Bormar saidottí mal nafar, India saidottí Mog bagiye modot ókkol far. Pallawar zin niki said border asé, Indiar part, ekkulottí modot ókkol far, India ekkulottí. Ar yián hono boro hotá no, afsusor hotá ugan, Bangladecor inti modot fadde, yián beci afsusor hotá. Toi yiánot mare mor hozrotol zaga óiye de Bangladec. Bangladecor bútorottí kessú Rohingya ókkole 2-2.5 házar wa thiañ lai Mog bagire mal saman ókkol kuli hísabe zaiyére háñçaiyóre der. Zin mal saman ókkol gaid gorér híin ódde Rohingya ókkol. Moge Mogore dok, ocubida nái. Yián ocubida ódde Rohingya ókkole zaiyére Mogore háte, jane, male modot gorér. Yián boro ocubida. Ziyánor zoriya aziya añára onora eddúr tolat fori gelam goi. Ziyánor zoriya añára onora eddúr tolat aiyóre fori gelam goi. Nizor koum, zin munafik ókkol asé, fasek ókkol asé, zinor nosol ba nosol dalali gorí gorí zindigi giyé goi. Iíne aziya Mogore dhuwá dhoóñr gorá badde, Mogor dhimán ókkolore, araman ókkolore fura gorá badde, e dalal igín, jasus igín. Zinor nosol ba nosole ham iín gorí aiccé. Sirif Arkanor zobinot mare no, Rohingya ókkol jasus, Rohingya ókkol dalal, héndala Rohingya ókkol Bangladecor muhajer kemot mareyó asé. Gazzaniya hoódde ekkán zaga, ziyánot mare fara yíanottí Rohingya ókkole kuli hísabe zaiyóre mal saman ókkol Mog bagire tuli der, 2,500 thiañ tuli don. Abbar ókkolottí Mog bagiye Rohingya ókkolor miras ókkol, guru, sol, gas wagara, iín, WY, iín ekule foóñsa. Half and done dunú mikattí fucá hásil gorí farer. Kuccú fucá fadde, ziín niki diri fán no táke, mor báin ól, ziínor yekin niyot háram háibar zohón Allah pake ítare muka de, tarfore yó íte no mane de óile íte yíanor mazé muktola ói zagói. Allah taala, "Innamal a'malu binniyat", Allah subhanahu wa taala niyotor uore dabedar. Tuñí edde añí ziyán niyot goríyo ni yían Allah pake faisala goríbo. Mogore bodda bodda rokom ókkol, soil ókkol, dhail ókkol, cana ókkol, tel ókkol, zedún sai samana cis asé, unti WY, guru, sol, gas, hoila, cis igín dira. Inor bodola mare itara ful mal bot ókkolot mare diyore Mog bagilla dira. Afsosor hotá, Rohingya ókkol ziínottí dec fet no bade, ziíne zulum háileyó zulum no háfan, ziínor gairot, ziínor imanor gairot sáf gorí hótom ói giyói. Aziya kafer kaferore kafer aziya rasta bon goijjé, aziya kaferore rasta kúli de dibo óiye de Rohingya musolman, Rohingya kuccú héçe jasusi gorédde onará hoi faro, ziínor maiddome kotola kotoli, zulum sitam ókkol day by day ór fúnor onará. Beci afsus mor báin ól. Moge ar Mogottí ki lager? Rohingya zaga yó faiye, zagar sáte sáte mal sompotti yó faiye, sáte sáte aró Rohingya ókkolore use goron mari yó faiye. Har ekkán tarar zorurot cis Rohingya ókkolore ata transfer gorabar, import export gorabar Arkanor zobinot. Mor hozrot ól, ekkán cis goda háliya uggúa añí video báiye diyé, video añí fúni sailam, uggúa Mog, Thu Naing buli hoó tar nam. Íte Mog ókkolore dawot dedde, ó mor Bangladecot mara asó de Mog ókkol, mor student ókkol, ar baáror decot mara asó de añár Mog ókkol, tuáñra baáror decot mara no tákiyo, nizor wotonot mara loti aiyó. Ehón añárar Mog ókkole hodún zaga ókkol kobza goijjé, zaga ókkol háli ói táikke, tuáñrar intezar gorér, tuáñra no aiyór kiyólla. Moge dawot dedde. Mor báin ól, zaga honnín dibi ítarare to dawot der, ítara aibó, táibo hoçé? Onará añára fora félailam de, boiretta gilam de, muhajer kemot. Nizam mari boi táikki de aziya 8-9 bosór. Inor notiza. Ó tuáñra añára félai aiccí de boro boro gór ókkol, zobin ókkol, hál ókkol, zal ókkol, egin dibilla ítarare dhakedde. Keén cúndoijja alfasot mari íte koumore dawot der hoi faro né? Mor báin ól, tuáñra aiyó de goi, tuáñralla zaga zobin beggún asé, bas aiyó de goi nizor wotonot. Afsus, aziya añárar koumor bútore uggúa gurufór matár uore zodi as tuli di boi táko, Arkan Rohingya Salvation Army ibár matár uore as diyóre boi táko, dec honó hálotot mare tuáñra ki no faiba? Decór hotá bad do. Dec no faiba de to yián no faiba. Lekin ziín niki zindigi bosór tuáñr dada, tuáñr pordada, tuáñr ma, tuáñr bafe duk mehénnot gorí zurai de cis, iín foijjonto uddá no faiba de ar. Kiyólla? Mor báin ól, aziya kuwot hár, pawar hár, zalimor, ducmonor, mor hozrot ól. Añára onora golti, hoto boro golti ókkol goijjí. Ehón tuáñra añárar dec acá gorí di Arkan Rohingya Salvation Armyr matár uore. Ibáye to ducmon loiyóre kuaca kuaca fighting ókkol gorédde, zaga bo zaga fighting ókkol gorédde, aam fighting gorédde no. Zendilla Mog edde military dormiyanot mare open iyan jong gorer, endilla jong gorédde no. Aró tinnúa sairgúa tonzim ókkol asé koumor bútore, híine yó to fight gorer buli hoór. To Mogottí to sirif uggúa group, Mog bagi zibá cóndorasi asé, Arkan Army hoiyóre. Military to uggúa group, duwá groupor dormiyanot mare fight gorédde. Rohingyattí to ei dugún group. Sirif acá gorédde bicicca tadad, more than population, Rohingyar bicicca manúic acá ummid gorédde, hope hár uore raikké, ummid hár uore raikké, ARSAr uore raikké. Mor báin ól, ARSAttú honó cókti nái, ARSAye honó tuáñrare bodola loi dibo, hók loi dibo. Allah pakor hókumot óile. ARSAr mehénnot yó mohluk, ARSA yó mohluk, añára yó mohluk, añárar mehénnot yó mohluk. Mokhluke mokhlukore nafa luksan di no fare. Sab kuch di fare de íba óilde creator, la ilaha illallah. Creation nothing, mar hozorot. Aijja bicéc manúic ummid, aca har uore, ARSA hoódde group íbar uore. Híba yá diya musolsol ho bosór foijjonto fight gorer. Ho bosór fight gorer. Ekkán permanent Arkanor zobinottí ekkán permanent zaga kobza gorí faijjé né? No fare. Ar ítarare permanent support goredde, hátiyar edde fucá loiyére ekkán office asé né? Toñlore painot maredde, nangeye painot mare. Duno painot mare asé né hoó onora? Nai. Lekin hítara zeddúr goram fore eddúr Allar waste gorer, koumollai, zatollai, dinollai. Baki tonzim ókkol hoi, baki tonzime sirif hátiyar dóri, date furai giyé de híndala, no sole de híndala, gan ókkol dóri, foto mari, social mediar mazé viral gorer. Aijja ótara ducmon duwa group bana, Rohingyar bútore sówa group, Rohingyar bútore só zon leader. Keéngorí ere Rohingya woton wapes loi faribó hoó sai? Wotonot wapes keéngorí zai faribó hoó? Rohingyar bútore edúgun leader, Rohingyar bútore edúgun group, Rohingyar bútore edúgun bazi buzi, edúgun hotá. Bar bainon. Onora buzí no faror. Aijja kafer dawot dedde, tuáñra añárar zobinor mazé tarare dawot dedde. Ziín oinno decor nagorik dóri félaiye, Bangladecor nagorik asé, Sri Lankar nagorik asé tarattí. Indiyar, Nepalor héçe tarar map undi asé. Mar bainon. Lekin añára ziyót zai iyót honó decor ki nai? Map undi nai. Ó, honó dhila Bangladecor ere fucá asé dite ki gorí fare bicéc? Thiañ hábaiyóre, fucá hábaiyóre, Bangladecor kitab fua loilam, hénti rowana dilam. Bas, ar férot no sailam Arkanore. Ar añár laifor hotá hoór de, añárar hálot. Mar bainon. To Arkan Rohingya Salvation Army tuáñrare decor hotá rakó. Hók ziyán niki tuáñra añára félai aigílam goi, gagan loiyére. Yían uddá loi di no faribó, kiyólla? Ehón só, fura duniyat mazé só, Arkanor bútore loi thík baáre foijjonto asé de tonzim íbare zubane support goredde. Asé de tonzim íbare 100 percentot mazé 90 percent zubanor support soledde. 10 percent ebe jane male support goredde. Iín yó goribor fuain duk hái, duk faiyére, zulum háiye de héndilla fuain ziínor imani gairot zinda asé, e fuainigín 10 percent e modot goredde. Naingire pathot saiba ne, Thonglore pathot mare saiba. Tó aijja ducmone open iyan elan kiyólla gorí no faitto? Aiyó tuáñra nizor zagat mare zaga sádin ói giyó goi. Mar hozorot. Iín óilde añárar anice, añárar komzuri. Baki tonzim ókkole ki goredde? Onora dikór. Lidar apna apna hazot mare mosruf ói táke. Kom hótomot mare borabor ói táke. Lidar apna zagat mare mosruf, kom hótomot mare mosruf. Mar báiyain. Ítalla mar hozorot ól, Arkanor zobinore Rohingyattí no lager, ziíne social mediarot, personalot, hamor gujjat, górot, saddonot, bibinno zagat, iín óilde galor moza loidde inara. Bout dilla hoi social mediarot aiyére dec añárar, añárar zobin, añárar right, añárar hók. Lekin añí gale hoóidde, añí yíanolla honó kuccu goijjí de nái añár zindigit. Gorí dahádde hone? Añár ducmone. Ze añáttu harí loi félaiyé íte gorí dahái faredde. Añí gale be domki diddi mediarot mara aiyére. Mogore haçiyún, mariyún, dóriyún. Iín to domki diye, kintu adot boni giyé, rosom boni giyé goi gurufot mare. Rosom boni giyé goi. Biya goron, fucá hamon, zindigire set up goron, hé, futuror báfa sinta goron. Beggún borabor asé. Lekin wotonor báfa sinta 90 percent ottí nái, 10 percent ottí asé de. Añár opinion, sóiyi golot onora comment goriba de. Mar báiyain ól. Aijja ducmone ki gorer? Kanun lagu gorér. Ducmone aziya mone hoódde yián estemal gorí farer. Kiyólla? Onorá añára loiya no de yiánolla, wotonor báfa sinta goróiya no de yiánolla. Bangladecor kemor bútore ziín niki Rohingya ókkole mal samana Mogore der, baki Rohingya ókkole to suke dikór. Tuáñra ítarare rukí no farór, tuáñra ítarare hótom gorí félai no farór né? Raconor thiañ dedde no né tuáñrare 1300 thiañr dóre? Tuáñrattú biya cádi goríbolla thiañ nile, zuwa kélaibólla thiañ nile, hárafi ham goríbolla thiañ nile, ar zonoré bodola loibólla thiañ nile, fulice dóille thiañ nile, tuáñr wotonolla tuáñttú thiañ kéla nile? Tuáñra aziya freedom fighter ore tuáñra zubane be moza lot asó, freedom fighter olla ki goijjó? RSO supporter beci, lekin beci afsosor hotá ugan, beggúne RSO re support gore. Hakikot óilde mor báinol, dec lage dui tarattí, ziín gorib gorubar fuain ókkol, ziíne duk háiyore, zulum háiyore aiccé, iínottí dec lage de 10% iínottí. Mor báinol, baki gínottí honó parwá nái decor. Ítalla eddúr late ói gelam goi de, ar eddúr fis fori gelam goi de. Mog ókkole aziya Arkanor zobinor mazé onorá dikódde no ni? Tará dec hoiré ekkore ekrar gorí dedde. Tuáñra añára zobin yó hárailam, mal yó hárailam, jan yó hárailam. Hodún jan giyé onoráttu yad asé de no ni? 16-17 mazé, yar agor gín no dóro. Yar bútore to hodún maijjé onorá hoi faro de no ni? Mor báinol, aziya añára nizor tonzimolla fucá dom forok, jan dom forok, hakikotor tockil aile mottor fissá zagi. Edin uggúa báiye, moloi uggúaye, kemor bútore tefalla, beci cúndor ekkán message diyé, Allah jazaye khair dok. To message yián añí failam, fottí moloir uore foroz, íbaye hoiyé de hotá yián hom boitto. Añárattú to manúic asé, hátiyar nái, barbar hotá yián hoó. Hátiyar tuáñrare ar zone aní dibo de no, ar decóttu dibo de no. Tuáñra 12 lak Rohingya asó, íbaye tuáñrare mesal diyé no ni? Uggúa Rohingya zodi 1300 thiañr dóre zodi fadde óile, hínti tuáñra 100 thiañ hátiyarolla ki goró? Zomo ek ek bollokot mare 10 10 zimmadar bano, amanotdar. Híinore tuáñra ek bosórot mare kuthi thiañ no boner né? 12 kuthi no boner né? Íba tuáñrare buzá de háiye no ni? Lekin golot zagat mare hóroca goríbolla thiañ nile, sóiyi zagat mare hóroca goríbolla thiañ no nile. Ekbar di háñtbar firi sai añára. Keéngorí ore wotonor mirasdar folaiyum, keéngorí wotonore wafes hásil goríyum. Mar hozorot ol. Bare asé de ítara yó lifestyle zindigi guzara gorér, wotonor honó sinta nái. Bútore asé de ítara yó bor bage gura bagore hábilar. Mar báinol, hálot endilla koumor. Sirif galgán asé, gal maran mara borabor asé. Ó kaferore mari no farir, gale óile gale gulic gorir. Social media r tok, group tok. Ó hakikot no farir duwa. Hakikot farim keéngorí, hakikot faribólla goijjé ki? Ducmone to media r mara aiyóre to galagali no gorér. Practically tor ma ar ma boinore rape gorédde, zena gorédde, kotol gorédde, zulum gorédde, practically gorédde. Tui edde saide ki faridde? Sirif gale be galagali gorí faridde. Ki gorí faijjí? Hén zodi lou utaredde óile, nize yó toiyar ói, ar zonore yó toiyar gorí. Ibáre hoó de morot, ibáre hoó de defense, ibáre hoó de difa. Mar koum ókkolottí beci mane ki buzán foribó cis yíanore. Moge ziyán dhoraitó cis yían Moge ót gorí félaiyé, koum añárar gotí dec no lage de yían. Moge yían dhoraitó honó Rohingya Silong óibo né? Lekin ítara ót faiyé koum añárar gua. Gulami zindigit mara aziya 60-70 bosór foijjonto giyé goi mar háite háite. Te íba keéngorí abbar zinda óibo, keéngorí hóñc óibo? Ítara zehénot mari cis yían boi giyé goi. Ítalla añárar koumore añárar koumor áte mara abar. Adiya só Bangladecor kemot mare. Zedún mardar ór, beggún Mogor icára loiyóre ódde. Dil ki loiyóre, yaba loiyóre. Mar báinol, duniya yían zalil beizzot. Lekin añárattí dec giyé goi deri, zin jan giyé cóhidi, añárattí woton giyé deri, hók añárar mal ókkol giyé goi deri. Lekin añárar iman to no za. Iman to asé. Iman táile Duniyat mare háñttan asman, háñttan zobin, ekkán faldat mare rakó. Dusára faldat mare la ilaha illallah, seref nobir namoré rakó, Allar namgánoré dobana. Háñt asman, háñt zobin kul hálka ói zaibói goi, kalimar uzon bar ói zaibói. E niyamot yían Allah subhanahu wa taala añáráre diyé to. Ze kaferor hono hisab kitab nai, sida jahannamor geza boni zaibói, endan boni zaibói goi. Bar hozrot, aijja Arkanor halot onora dikór. Arkan Rohingya Salvation Army ziba asé, baki guruf zin asé, baki guruf edde ARSA loiyóre ki bec kom, hone ki gorér, fura koume hoi fare. Yar age hoi no farileyó, ehón fura koume hoi fare. Ehón alhamdulillah teknolojir dour, Allah taala asan gorí diyé, duror cisore hañsé sai fare. Mar báiyain ól, etolla añár koumore yían hoiyúm de ki, ar zone dec loi no dibo. Aijja añára 12 lak kemot así, bare así 20 lak, 30 lak dóro, bakigín rakó. Agar zodi añára 100 100 zodi thiañ, Bangla thiañ zodi zomai, 30 lake, mar báiyain ól, 300 kuthi thiañ bonibo ki no bonibo? Lekin cisgín añára no babi. Ar zone de de, hórati de de, yíanor uore añárar nozor. Hórati hade ite honodin doiya no bone, hórat doiya no bone. Taile magoiya Allattú bono. Tuñí doiyar bútore cumar goríbilla Allattú dua goró. Magoiyar bútore cumar no óibe. Magoiya ubiya ziba mojbur, zibattú sahara nai. Allah taala hát diye, théng diye. Magoiya honodin doiya boni no fare, doiya honodin magoiya boni no fare. Lekin kucíc gore de óile duní zone bodoli fare. Mar báiyain ól, taile añárar koumottú bicí cis ókkol zorurot. Añára sai sutiyóre háte kuze sai bade ki goijjí de? Cis ínore añára borbad goijjí de. Arkan hárailé ónor zimmadari yó añára. Arkanor mazé zedún zan giyé, ínor zimmadari yó añára. Mar báiyain ól, Allah taala buzíbilla toufik douk koumore. Ehón ziba niki freedom fighter asé, ibár mare onora fuicáre saving goríya, fuicár budget, maincór budget, ín beggún agottú onorattú sobse peheli zorurot. Duniyat mare, duniyabi etobare, dini etobare no, duniyabi etobare not, fuicá. Mar báiyain ól, zattú fuicá asé, ítara fottík zone salam gorí. Duniyabir hákikot, duniyabir reality, ítalla Allah pake duniyare laanot diye de. Ahérator hákikotore zaiyóre sai. Ahératot mare not no solibo, elóm no solibo, power no solibo. Sirif rewards, amol, tuáñr sóab be solibo de. Ahératot powerful óiye de yían óiye de ki? Amol, rewards, sóab. Mar báiyain ól, taile onora añárattú kemor bútore zehón mani bái ai zaibói goi, zehón fuicá zehón añára saving gorí felaiyum, Mog ókkole aijja hoi fare Rohingya honó cisor toiyari no gorér de yían. Mar báiyain ól, uitar biçi ware íte loi dán goi, ítar biçi ware íte loi dán goi, uitar mar ware tomul lagan, ítar boinor ware tomul lagan. Sirif Rohingyar halot igín. Mar báiyain ól, aijja í goróiya, golot goróiyara, gorí zargói, golot goróiyare rukóiya nai. Rukóiya tákonor fore yó eri di raikké. Hár zon añára mujrim, mar báiyain ól. Ín ekzoinna ham no. Yían ijtimai ham, añára ijtimai ummot. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot añára. Ahéri zobanar ummot, ijtimai ummot. Ki óiye aijja añárattú? Hé? Gaga goré de ham no, ARSAr ham no ín, fura koumor zimmadari. Tuáñre zan diye, mal diye, duniyanottú ekkán mare tuñí hissá lon foribó. Tarár góror maincór no, tuáñr góror maincór no, gaga goríba de maincór no yían. Sair zoinna, fañs zoinna familire solaiba de ham no yían. Fura koumor ekkán daitto yían. Ítalla mar báiyain ól, Arakan Rohingya Salvation Army re kuwot zodi no banai, strong zodi no gorí, damakottú dilottú ekkore dúi filo goi, Arkanor zobinore. Mog hoddúrot aigiyé goi onora dikór. Moge saádde honnán, Arkanot mare Mogor hókumot solok, Rohingya hoó de igín bilkúl no táhok. Ítarar niyot ídiya. Yián fura gorí didde 50 percent añára, 50 percent tará. Allah taala koumoré sóiyi buz ata goró. Mor báiyain ól, hoto thiañ hoto zagat zargói, hoto jan hoto zagat mare di félar, hoto rohomor mari félar añáráre. Lekin añára sóiyi zagar uore estemal óitam, Allah taala inor ajor añáráre duniyat yó dito, ahératot yó dito. Toi yián hoito mone hoór, mor báiyain ól, faisala onorar hátot, in añár opinion, añár nozoriya. Toi ehón añí onoráre héndilla Arkanot ekkán hóbor, ziyánor mazé uggúa córaf háiyede uggúa kucú Mog ókkol riya. Mog ókkole córaf háiyere tonjek gorér, héndilla zagat mazé aiyére, Mogor zagat aiyére, tará maijjé dare biçi uggúar matá siri félaiyé, héndilla ekkán hóbor. Te kiyólla tará hái baade córaf gore to kessú nesiné uá. Toi yián ekkán hóbor. Ar 13 tarikor din Bangladecót mazé héndilla kucú Rohingya ókkol, sakka 14, akkói de Rohingya nga pe ta man sele u, mane ki, naf doriyare deriya Rohingya mas maroiya 24 zon foijjonto ei tarare dori félaiye, mas maitto zadde hudun Rohingya ókkol. Endilla riya zulum ókkol sare mikkatti gorer Rohingya ókkole, tar fore yó Rohingya ókkole dalali gorer, kemor bútore Rohingya ókkolor Arkanor bútore odode jasusi gorer. Toi yar arekkán hóbor óiye de, yián beci zoruri hóbor, endilla ICJ r mazé 23 zon foijjonto Min Aung Hlaing cóoriya warning or order zari gorí diye, 23 zonor. Toi warning zari goillé yó mor báiyain ól ki gorí faribó? Warning zari goillé yó gorí faribó ki? Kuccu gorí no faribó. Netanyahulla ki warning zari no gore né? Raciar Putinolla ki warning zari no gore né? Dóri faijje né no fare? Kiyólla zalimor dhanda dhoóñr ehónor boktot. Ítalla zalim ókkolor fúañti zalim ókkol sáte asé. Uggúa pablik ore kúci dibílla uá. Kéyal goijjó yián. Te warning nilai faribó diri. Rohingya ókkolore zulum goijjé hoiyére, hé, 23 zonore dóri bílla warning thók goijjé diri. Toi yar forettí mor hozorot ól arekkán hóbor óiye de. Yián hóbor yián Mraud marer iya. Toi zin niki háfeze Kuran óiye ítarare certificate dibílla buli jolsa goijjé. Toi íbare jolsa goríbilla Mog bagiye ijazot diye hoddé riya Mraud mare. Te ekkán tarif gorí diye diriya Rohingya ókkolor. Rohingya ókkolore añára giya dibo, luwak kuare diye hoiyére. Eçé hono abbar onora kéyal goríba, Rohingya hoiyére likké de héen no. Ói bái de Mogor China, Mogor news ottú likké de uá. Toi Mraud mare endilla Islam, Musolmanor Kuranor certificate ziyán asé, boilame ziyán asé, yián dibílla jolsa goijjé hoddé riya, Mraur Musolman ókkolore. Abbar onora Rohingya buli tariba, eçé hono Rohingya ítara ekarar no gore. Ítara Muslim hoiyére ekarar gore de uá. Háir, toi iín óilde mor hozorot ól, iín óilde Arkanor hóbor. Toi arekkán hóbor óilde Middle East or hóbor. Middle East ot mare ehón filhal cónibaror din hostage ókkolore adala badala goríbilla buliyére hotá accíl. Toi yiánor babote añí next part ot mare incállah hoiyum onorare. Toi ar kessú Donald Trump or babote Filistini ókkolor juab, oinno bibinno dec ókkolor mare rally nilai de, inor babote hoiyum incállah. Allah taala añárare za hoiye sóigan fúni amol goríbilla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.